ZCA te Lai Siangtho bulphuh. Sam 50:23. Lungdam kohna biakna a pia pa kei hong pahtawi hi a, Pasian hotkhiatna amah ka lah theih nadingin lamsial ahi hi, a ci hi. Philippi te a lian 4 a neu 6. Na khempeuh ah lunghimawhin patau kei unla, na khempeuh ah lungdam kohna tawh thuahin thungetna le ngetna Pasian tungah na tun un. I sim Lai Siangtho Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. A masa in ah, tuni a hih bang hun hoih, Zomi bup lungdam kohna kum 15 bang cing ta a, hih banga hun hoih mun tuamtuam, gam tuamtuam a om, leitung buppi a om Zomite mai-ah hih lungdam koh biakpiakna hong pian theihna le ZCA pianna thu le a sep a bawl teng tu ciangciang kum 15 sung report pia thei dinga hong damsak i biak Pasian tungah ka lungdam mahmah in lungdam ka ko masa hi. A nihna, Zomi bup in lungdam koh theih nadingin sum le vai tuamtuamte vaihawm siate, upate le makaite tungah zong Zomi bup tangin ah lungdam kong ko hi. Tua ciangin ah a thumna ah, tu mahmah tua ka thugen a za kong zahtak mahmah siate, upate, uliante khempeuh le a ngai a za Zomi khempeuh, ei teng lo tuni mahmah in zong Zomi bup lungdam koh ni a bawl khua tuamtuam ah tampi tak om ding ahih manin ah, tuate khempeuh itna tawh na khut uh kong len masa hi. Hih a pianna thu hong gensuk pah ziahziah ning in ah, 1900 hun lai teng in ah Tedim Subdivision i cih sung teng pen ukpi li in ah a kikhen hi. Khatna Hualngo uk, nihna Kamhau uk, Sihzang uk, Sukte uk ci-in hih tengin kikhen in ah, tua teng lakah Kamhau uk pen zai penin a dung tai 100 le tai 20 pha a, a vai tai 70 pha hi ci-in kiciamteh hi. In hih thu tua i gen ding thu a pian hun laitakin Kamhau uk sungah Pu Hau Cin Khup pen ukpi sem hi. Tua ciangin ah, tua Tapidaw piankhiatna thu gen ding hih manin ah, tuate a masa nong gen phot leng. Hualngo uk ah Tapidaw suak masa pen Sia Tha Kheng hi a, 1912 in ah Tapidaw na suak hi. Kamhau uk ah Tuitumte Pu Son Vung le Pu Hen Za Kham 1905 kumin lawki pan na kikhel uh a, 1906 February kha in ah na na kituiphum uh hi. Tuate pen i Zogam a dingin ah, hello. I Zogam a dingin ah, ai, kizai. A masa pen hong suak hi. Tua ciangin ah Sihzang gam ah Pu Thuam Hang le Pu Pau Suan na hi uh a, amaute tua laitakin ah ukpi hi in ah, amau mahmah ukpi a sep laitak uh hi. Tua hi a, tuate zong 1904, 1905 pawl mah in ah Tuitum a tawh kinaih mahmah hi. Tuate Sukte kual a kaptelte Pu Hoi Suan na na suakin 1926 kuma suak hi. Tua ciangin ah Pu Son Vung le Pu Hen Za Kham 1906 February kha 27 ni a Doctor East in ah a tuiphumna pen Tuitum khua ah 2005 kumin khua tuamtuam le pawlpi tuamtuam 11 in ah tua pawi kibawl hi. Tua pawi bawlte a banin hong gen leng, Allang, Gamlai, Mualpi, Nahnuai, Phaiza, Tuitum, Tungtuang, tua ciang Tonzang khua ah pawlpi om teng, Tonzang VMBC, Tonzang AG, Tonzang SDA, Tonzang ZBA, hi in ah pawlpi 11 in ah 2005 November kha 24 pan 27 sung pawi kibawl hi. Tua ciangin ah tua pawlpi 12te sung panin a vekpi in ah mi 1000 aw tawh Halleluiah lapi kisa in ah Manglai le Mangkam le Zokam tawh kisa ziahziah in ah ladang khua khat cin khat ta a sak hi bekin tua lo khempeuh Pasian phatna in ah la kidemna hi lo ai maw? Pasian phatna taktak in ah kisa ziahziah lamdang takin ah Topan thupha hong pia hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin tua mei zom in ah bang om hiam cih leh sawm khua let lopi in ah Nipi ni November kha 27 ni in ah bangbang ahi zong tua zah a kilawhcing suak ahih ciangin lawmte aw, tukhawm pongpong dih ni ci-in ah mun khat ah tukhawm in ah thu kikupna nei hi ung. Tua takah bangbang hi ta leh tua i lungdam kohna pen tua ciang bek a mang a man hi loin mailamah i sep toh theih lai nadingin ah khat ngaihsun leng ci-in ah kikum to in ah tua takah Zomi Christian Alliance ci ni in ah tua pen sum tawh kipawlna hisak loin a thu a kizopna hisak ni in. Tua ciangin ah sum ahi theih leh sum pen a hun in ah don ding hisak ni ci-in ah thukimna nei hi ung. Tua ciang tua le ZCA in bang sem ding hiam ci-a ka kikup uh ciangin ah a dang a sep theih ding tampi a om zongin ah Zomite le Pasian lungdam kohna tawh kizopna tua mahmah pidinsak pen ni in kum simin ah Zomi bup lungdam kohna tua i piak bangin ah ahih theih leh zong Hallelujah Chorus zong sa suak kei in ah tuan Topa phat ni ci-in ah thukimna kinei hi. Tua lungdam koh ni ding ei le bang hun hoih ding a hiam ci-in kikupna kinei leuleu a. Bangbang ahi zong tua November kha Nipi nunung ni mah i gam sungah i neih i lam Zokhote le Simkhote ahi zongin i ni tut kim i lungdam penpen hun hi a, tua ahih manin ah November mah hoih pen ding hi ci-in tua ni mah tuni tuhun ciang dong November Nipi nunung ni kum simin ah zat dingin ah na khensat hi ung. Lai Siangtho bulphuh pen dena kong sim tegel hi. Tua hi leh hih bangbang ahi zong hih mailamah hih ZCA hih ci bang a om thei lo dia kithu kizakna kul zel ding ahih manin kua makai le hoih ding hiam ci-in ka kikup uh ciangin bangbang ahi zongin ah Zangkong lamah i mi muan teng mah zong om zawn ahih manun ah Zangkong in ah kikum manla tu lianin ah Sia Dam Suan Mung, Reverend Dam Suan Mung amah chairman hisak ni ci-in ah tua teng tawh kikhen phot hi ung. Tua kikhawm mi pen mi pawl tuamtuam panin ah mi 29 hi ung a, hoih takin ah min thuh zihziah in ah lungkim takin ah tua zo hi ung. Tuate Zangkong ka tun uh ciangin ah meeting sam leuleu in ah siapa in meeting hong sam in ah tua takah ka kikupna uh ah tua teng mah sem ding ahi zong guai aw, sim beng zong kim citciat tangzang kiguang ci ahih manin hih bangin gual dih ni ci hi ung. Sia Mung mah sia men hi la, tuate H. Ngiden Cin pen coordinator hisak ni in ah amah zong tangzang ahih ciangin ah thu khempeuh hong van hen cin tua laitak la kei tu bang lo in ah Pasian hehpihna tawh hat laisim ka hih man kei hong guang uh hi. Tua ciangin ah Reverend Pau Khan Khai, ZBCM pan Sia Pau Khai. Tua ciang Reverend Go Khua Nang UPC pan hih siapa in bel tu nong nusia khin ta hi. Reverend Zel Khua Suan Tuiphum pan, Reverend Lam Cin Thang SRBA pan, Reverend Mang Do Thang ZBA pan, Doctor Professor C. Thang Za Tuan pen AZBC pan, Reverend Suan Za Pau AZ pan, U Pau Lun Min Thang ZBCM pan, U Nang Do Dal SDA pan, tua ciang U En Suan Gin RC pan ci-in ah hih teng biakna namkim teng mah a bulah kikoih in ah hih teng ka kiseh uh hi. Tua ciangin ah hih pen a tua ciang bekin ah maisak loin keimah coordinator ka hih lecin Kawlpi ah zong phuaih, Khampat ah zong phuaih, tua ciangin ah Tamu ah zong phuaih in tuate taisuak to in ah Lamka a tun bel EBC in tua lai-in ah ECC hi un. Tuate kiangah zong va gen in ah bangbang hileh Zomite kipumkhat theih nading hi kul mahmah ahih man no zong Zomi Thanksgiving na na bawl dih un ci-in ah va gen hing. Amau bel bawl hiam bawl lo hiam cih thei khol keng. Tua khit ciangin ah hih a tunga tengin ah maban kizopnate hong gensuk lai ning ei. 2006 kum in ah Sia Mung Tawngte biakinn, full biakinn Zangkong ah biakna namkim in ah tua lungdam kohna kibawlin thugenna zong hoih thei mahmah in ah tua takah full te in ah an nek tui dawn hong sikin nuamtakin kibawl hi. 2007 kumin siamsinte tawh Kawlpi ah pai, siamsinte tawh kituakin Kawlpi ah AMC Sia Go Nangte biakinn ah kibawl zihziah in ah a bei teng pen Sia Pau Khai le ken nek le dawn teng si hi ung. A mun pen AMC in kician mahmah in RC Farate khawng tawh nuamtakin a kibawl khawm ziahziah hi. 2009 kum ciangin ah Kaptel ah bawl leuleu in tua takah zong a kim teng biakna namkim teng kikaikhawm in Kaptel law kibeina mualsuang phuhna tawh thuah in ah bawl hi ung. Tua ciang 2010 ciangin ah Tedim a khup Jubilee Centennial tawh kituakin tua pen kimang suak a, tua zong kilawhcing mahmah in ah nuamtakin kizo hi. 2019 kum mah in ah Tahan ah, sorry, Tulsa, USA ah kibawl in ah biakna namkim mah hi in ah ei mi tam penpenna hi in ah Hallelujah Chorus mah sa in a hih theih liai leh ci-in ah 100 a cin nading hanciam a cing taktak zo kei zong naih mahmah ding in ah Hallelujah Chorus mah kisa hi. Tua ciangin ah 2020 tun lamdang mahmah in ah leitung bupin bawl hi hang. Lungdam huai mahmah hi. Hihte pen hih Pasian i phat ziahziah hunte hun sungin ah ka ngaihsutna hong pai bang om hiam cih leh Zomite zong kikhangto mahmah, Pasian la thupha hong pia mahmah. I khasumte zong tam, an hing zong kikham zaw pah. Tua khit ciangin ah gamdang pai zong kitam zaw pah. Zakhang zong tampi tak om, ulian zong tampi tak om, i gam zong tu bangin ah khangto ziahziah hi ci-in ah mu ka hih manun a diakin ko Tuitumte bangin tua kipanin ah gamdang pai pen i khua sangin, i khua in zahsa tam zaw hi hang ci-a lungdam a koko hi ung. Tua khit ciangin ah ZCA nasepte pawlkhat hong gensuk lai ning ei. 2016 kumin ah Zomi dongtuakte a huh den ZYA te tungah Tua lungdam koh ni a sum kidong a kingah teng pen kipuaksak hi, bangzah pha hiam cih bel kan nawn lo ka hih man a thei khol keng. Tua le 2017 kumin lungdam kohna ni mah kingah sum pen Zomite i kipumkhatna, lailama kipumkhatnapi ZCLS ah kipuak leuleu hi. Tua zong amau a phazah thei ding uh hi. Tua khit ciangin ah 2019 kumin ah dongtuakte a huh den kei ZYA te kiangah ambulance khat, tua pen kivaihawmpih in ah a diakin fulte bangin tampi tak na ngai in ah ambulance khat pen hih ZCA vaihawmna min tawh kingah hi cih tuate hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah 2019 kum tua Tulsa a kibawl kumin ah i Zomite a ding cin hanciam in ah Mikang kam tawh, Zokam tawh a kithuah staff note, a aw dinga staff note a kithuah la dawng 600 val ZCB cin Zomi Christian biakna la ci-in ah tua pen kihawmkhia hi. Pasian hehpihna tawh hih pen i theih dingin ah dawng 600 hoih taka a rhyme kithuah pen ei Zomite hi in ah Kawlgam ah zong kuaman tua zah nei loin, tua ban panin ah mundanga minam neute zong hih bang English tawh kithuah zihziah pen nei het lo ahih man tua zong angtang mahmah hi hang cih hong theisak nuam ing. Tua hi in ah nasepna le hihna teng khempeuh a diakin cih leng tua teng in kong gen theih pak tua teng hi. Tawmcik khat kong hanthawn nop in ah hih pen ko pen tun Sia Mung Tawng hi taleh kei hi taleng a tuamtuamte khangham pian ta mai ung a, tua lai-a teng a diakin ci leng sia nih bang nusia khin. Tua ahih manin khangnote in ah hih pen puahto a, Zomite le Pasian kizopna pen lungdam kohna kum simin ah i bawl toh ding. Silver Jubilee bang bawl a, Hallelujah Chorus mah tawh Topa min phat a, ama tungah lungdam koh ziahziah ding pen khang kivaikhakna zah dongin ah hong vaikhak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih pen Lai Siangtho in zong a deih hi a, ei Pasian thuzuite adingin ah thugun mahmah, thu gopi khat ahih manin ah tua na na hanciam dingun hong gen nuam ing. Topa in ah amah le Zomite khang sawnsawn dongin i kizopna hong suaksak hen la, hih Zomite lungdam koh ni in ah ama thupha lungdam ko den kei in ah ama tung aman zong thupha hong pia hen la, hong piakte lungdam a koko Zomite hih nadingin aman thupha hong pia ta hen ci-in ah hihte hong gen ning ei. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia hen aw.